Зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд конференци, ахуыргӕндтӕ докладтӕ бацӕттӕ кодтой ахӕм темӕйыл Хуссар Ирыстон историон-политикон аспектты размӕцыд. Докладты фӕлгӕтты конференцийы хайадисджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой нӕ истори ӕмӕ политикон цардыл, стӕй нын нӕ сыхӕгтимӕ цы ахастытӕ ис, уый фӕдыл дӕр. Осетия, как единое целое, вошла в состав Российской империи в 1774 году. На 30 лет раньше, чем туда вошла Грузия. Это вот касательно того, вот грузинский аспект я тоже хочу затронуть немножечко в своем докладе, потому что все-таки сегодня грузинская сторона активизировалась. Периодически читаю в интернете паблики грузинские, в котором они как бы готовы к реваншу и вот как раз таки пишут о том, что именно сейчас то время, когда можно войти в Южную Осетию, что у них нет армии, что они как бы открыты, российская сторона, значит, оттянула свои силы на украинское направление. И вот сейчас это идеальный момент для вхождения там, в Грузию. Сӕ докладты рӕстӕджы ахуыргӕндтӕ ӕрдзырдтой ахӕм проблемон фарстытыл, куыд, зӕгъӕм, Хуссар Ирыстоны историйы размӕцыдыл. Ахуыргӕндтӕ сахуыр кодтой историон факттӕ ӕмӕ цаутӕ банысан кодтой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фактортӕ, куыд ӕндавынц нӕ территори ӕмӕ адӕмыл. Ӕркастысты алы рӕстӕджы нӕ паддзахады арӕзтад ӕмӕ йӕ арӕнты ивындзинӕдты фарстытӕм советон дугӕй фӕстӕмӕ. Политикон аспекты фӕдыл дзургӕ та банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, дыууынӕм, фӕндзайӕм, нӕуӕдзӕм азты алыгъуызон политикон тыхты нысаниуӕгыл, стӕй уӕды рӕстӕджы лидертыл, кӕцытӕ ӕнустӕм баззайдзысты историйы. В целом, научные исследования данной проблематики велись в исторической науке в контексте российско-осетинских отношений. Единое осетинское национальное пространство в XVIII веке обозначило новое стратегическое направление взаимоотношений с Россией и в соответствии, в общем-то, с национальными интересами тогда. Конец 80-х годов, 90-х годов российско-юго-осетинские отношения выделяются. Это национально-освободительная борьба, это война Грузии против нашей республики, так как распад СССР имел серьезные последствия, и здесь внешнеполитические аспекты, например, для России имели большое значение. Конференцийы рӕстӕджы ма ӕркастысты ноджыдӕр иу ахсджиаг темӕмӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад ӕндӕр бӕстӕтӕ кӕй банымадтой, уымӕ. Ахуыргӕндтӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты лӕмбынӕг хъусдард аздӕхтой ӕхсӕнадӕмон организацитӕ ӕмӕ хицӕн бӕстӕтӕ ацы фарстмӕ цы позици равдыстой, уымӕ. Анализ сарӕзтӕуыд сӕ аххосӕгтӕ, фӕстиуджытӕ ӕмӕ хъуыдытӕн. Плитиана Гӕззаты Елена, Медойты Ренат, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъдабон.